қызлы бүгін сілі білан гүлкерамнан, такой закуска тәйлемізі, гүлкерамнан мәштіқы майда қыптору олып, қайнат бүрген суды, полу ғатовын үліге кечем, қайнат оласыды. Гүлкерамызы пішкінші, үшті тұқымызаны аталап, специалі қош оламызы, манды чесночны приправы, сладкий паприка, мұрч ва тұз. Лекен қоқшы көрі, пақат мұрч ва тұз қоспелен болырады. Енді қарелі қызлы 2-3 ош қошу, сливка екеді сметаны қош орамызы, манна глаз қош орама. Ибуне амқоз яқшыда барлаштырып тәшіміз. Тайор бөген гүлкерамларымызы ке, азгені ұн қошып, қолымызы біна, амы жойге елп тәшіміз. Қызлы қарелі енді, мәні мамы тұқымлы массамызы ке, бұны болтырамыз, бізге панировыны сухари кере болады. Панировыны сухари манда қанақады. Қорықсылам қанақалығыны? Мені машина қасынан олесілі. Маң бұны Алайскидан бұрып келдім. Алайскиді бұр, қарқыл бозорды, ені қарқыл интернет магазилі дейм топселі болады. Масамызан оламыз. Құлый массаге яқшылап арлаштырып. Қамы жойды дейшкері әңгіламыз қоп. Қамасызан қолын. Қызлы қарелі қызып тұрген йоды. Шында золотисты корочка бүгін кече қоғыр оламызы. Қызлы үшін оқы зор шықыпты. Тұрысы қарелі мамыны. Как семечки кеті деген нәрсі бопты. Любой өзілі қолыген соус соласылы. Манды сезір соус. Сырны, сметанны қыселі, кетчуплі қыселі болады. Ой, ваше, ұжы...